Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu AC ne'ebé alegadamente na'ok telefone no laptop iha Becora. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili realiza julgamentu primeiru interrogatóriu ba arguidu ho inisiál AC, ne'ebé alegadamente na'ok sidadaun balun nia telefone tolu, laptop ida no osan dolar 10 iha área Auhum, Becora, foin lalais ne'e. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e, tribunál liuhusi juís Ivan Suritai hatún ona despaxu hodi aplika medida koasaun aprezentasaun periódika ba arguidu AC. Despaxu tribunál nian ne'e, kada semana arguidu AC tenke aprezenta an ba autoridade polísia dala rua iha loron segunda no sesta. Prosesu primeiru interrogatóriu ne'e, Ministériu Públiku halo promosaun ba tribunál ho krime furtu agravadu. Tanba ne'e iha alegasaun, Ministériu Públiku husu ba tribunál atu aplika medida koasaun aprezentasaun periódika no parte defeza aseita ho alegasaun ne'e. Julgamentu primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juís tornu Ivan Suritai, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Osório de Deus, no arguidu hetan asisténsia legál husi Defensór Públiku Manuel Exposto. Jacinto Fuca, Santina de Jesus, GMN.